Naimbag nga bigat yu ubing siyak ni Sunny Reyes ti Urdaneta City Public Library at dati presentak kanya yung istorya tatang aldaw. Ti titulo na ket Nana Rosa nga insurat ni Maria Cristina Dumagas. Ni Nana Rosa ket maysa nga nalaing nga lumuluto iti kangkanen jay baryuda. Isu ti obraan na nga inaldaw-aldaw. Naduma-duma nga baryo ken jay sentro iti paglaklakwan na. Adu iti gatgatang kinyana tangamin ket naimas ken nananam iti timplana. Naduma-duma iti lako na. At dakang alatik, turon, sapin-sapin, nilebbek, ken tambo-tambong, ken adu pay nga agsasabaling nga luto na. Kastamat jay panagpapan na jay sentro, nga gatang iti rikado dagitay lutuan na. May sangal daw, naglako ni Nana Rosa jay eskwilaan. At daw masidag nga ubing, nga tinagan na ket Tomas. Gumatang itilako ni Nana Rosa. Naimas tilako yung akangkanen, Nana Rosa. Kinuna jay ubing. Nana, mabalin ayang agpasuro no kasatno ti agluto ti kastoy. Gamin kayat kung masursurwan ti agluto, takayat kumataglako kan makatulungak itinagadnak kanyak kinuna ni Tomas. Wen, suruan ka tapno makatulong ka kan tatang kan nanang mo, kinuna ni Nana Rosa. Naisuro ni Nana Rosa amin nga amuna nga lutuan. Naragsakan ni Nana Rosa, tamaysa nga ubing, tinaisuro na kan natulungan na. May sangal daw, nasabat ng aglaklakon ni Tomas, kat napalalo iti panagyaman na, kinyana ni Tomas. Kat ditan ubing nga naglipas, ti istorya ni Nana Rosa, na imbag nga bigat yu ubing,